Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи русаҿы илагала ду азы Аԥсны Ахада иусԥҟала Сократ Џьынџьал Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Путин идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Аконституциа амш. Аҳәынҭқарратә усзуҩцәа аҵаратә усбарҭақәа, аколлеџьқәа уҳәа русзуҩцәа занааҭтә ԥышәеизырҳаратә курсқәа ирхысуеит. Афонд «Ашанеи» аиҿкаара «Кьараз», акультуратә усуратә платформа «Гәмеи» ахәыҷқәа ашықәс ҿыцызтәи ргәазыҳәарақәа еицынарыгӡоит. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи русаҿы илагала ду азы Аԥсны Ахада иусԥҟала Сократ Џьынџьал Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Аслан Бжьаниа дидикылеит Сократ Џьынџьал, ианеишьеит аҳәынҭқарратә ҳамҭа ҳаракы. Ҳәара аҭахума, шәара шәеиԥшуп абыргцәа ҳара ҳзыҳәан иахьыҟоу, уи даара гәахәара дууп. Шәара шәџьабаа Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы Аџьынџьтәылатәи аибашьра аан, уаанӡа, уи ашьҭахь аџьабаа ижәбаз даара пату ҳзақәуп, даара ҳашәзыразуп. Анцәа ду ҳазшаз сиҳәоит, шәышықәса, шәиубилеи аназгәаҳҭо, абас ҳаидтәаланы, агәабзиара агәамч шәыманы, аҭагылазаашьа шәаԥхьаҟа Анцәа ишәԥигалап. Иҭабуп. Ари сџьабаа сара сымацара акгьы сзыҟаҵаӡомызт, сҩызцәагьы, саргьы, сықәлацәа усҟантәи аамҭа цәгьазы иҳақәшәаз ауалԥшьа наҳагӡарц азыҳәан ҳамч, ҳалшара ҳаиқәӡомызт, акахьы ҳкылсит ҳәагьы соуп. Егьырҭ аиҳабацәа иҳамаз иахьа иҟаӡам, уи цәыӡ дууп ҳара ҳзыҳәан, аха шәара шәаҟанаҵы ус агәаанагара сымоуп, шәажәа, шәԥышәа ҳхы иаҳархәоит ҳәа. Нас иҵегьы иаҵшьны исҳәарц исҭаху убри ауп, абри аусԥҟа снапы зҵазҩыз, нас еиуеиԥшым аусԥҟақәа снапы рыҵазҩуеит, еиуеиԥшым агәаанагара рымоуп ауаа, изгәаԥхо дыҟоуп, изгәамԥхо дыҟоуп. Ари сара сызлахәаԥшыз ала, ари АСМИ аганахьала еицҿакны зегьы ргәы иахәеит. Избан акәзар, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо, Аԥсны иқәынхо амилаҭ, шәара ауаҩԥсыцқьа ҳәа шәырдыруеит, зхы иамеигӡаз ҳәа, убри аҿы агәаанагара ахьеиԥшхаз, зегь ргәаанагара убригь сара даара саргәырӷьон. Сократ Раҷ-иԥа Џьынџьал 85 шықәса ихыҵреи Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьареи идырныҳәалеит Ауаажәларратә палата алахәылацәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Сшәыҳәоит, шәанцәажәо, мыцхәы сышәмырҽхәан, иҳәеит Сократ Раҷ-иԥа Ауаажәларратә палата аилатәара иалагаанӡа. Ииашангьы, Сократ Џьынџьал ахӡыргара иашьҭам, иԥсҭазаара зегьы Аԥсны алахьынҵа иазызкыз уаҩуп. Иара Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба дарӷьажәҩан дивагылан. Акыр шықәсқәа Жәлар Реизара апарламент ахантәаҩыс дыҟан, аус иухьан аԥыза-министрс, адәныҟатәи аусқәа рминистрс. Иахьа игәырӷьара мшуп. Шәа ижәдыруеит, Сократ Раҷ-иԥа Џьынџьал, Ауаажәларратә палата ҳаиҳабы, алахәыла, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, 85 шықәса ихыҵит. Ари игәырӷьароуп ҳа ҳзыҳәангьы, аԥсуа жәлар рзыҳәангьы, абырсҟатәи аамҭа иара аԥсуа жәлар рмилаҭ қәԥара дшаҿыз, иахьагьы даҿуп, убри аҟнытә изеиӷьаҳшьап ақәҿиареи аманшәалареи ашықәс нҵыра дуи. Сократ Раҷ-иԥа раԥхьа Тҟәарчалтәи агазеҭ аредактор хадас аус иуан. Иара Аԥсны Жәлар Реизара ахьтәы парламент ҳәа ззырҳәоз актәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Усҟан ауп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз. Убри аҽны инаркны ауаажәларратәи аполитикатәи усқәа инапы рылакын. Изныкымкәа Владислав Григори-иԥеи иареи аибашьра аанкыларазы жәларбжьаратәи аицәажәарақәа рхы рыладырхәхьан. Владислав Арӡынба Сократ Раҷ-иԥа игәра ахьигоз анаҩсгьы, абаагәара еиԥш диқәгәыӷуан. избанзар иара идырра ҵаулеи иԥсҭазааратә ԥышәеи рыгәра игон Аԥсны актәи ахада. Сократ Раҷ-иԥа ииубилеи идиныҳәаларц Ауаажәларратә палата ашҟа дымҩахыҵит Жәлар реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба. Аиубилиар агәаларшәагатә ҳамҭа анииҭа анаҩс иазгәеиҭеит Сократ Џьынџьал иԥышәеи иҟәышреи ишрықәныҟәо апарламент аҟны. Иҳәеит адепутатцәа зегьы аиубилиар ишидныҳәало. Жәлар реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Фазлыбеи Аҩӡба, аибашьра аветеран, Сократ Раҷ-иԥа изеиӷьеишьеит зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара. Агәабзиара, агәамч, ақәра ԥшӡа иҵегь ианышәҵо, аԥсҭазаараҿы аџьабаа ҳауаажәлар рзын ижәбахьоу шәаԥхьаҟа ибзабаан ишәԥыло аамҭа бзианы шәышәҳәа, шәыкәыхшоуп, шәаҳдыруеит, шәџьабаа даараӡа акраҵанакуеит, зегь рыла шәманшәалахо Анцәа шәҟаиҵааит. Ауаажәларратә палата аилатәараҿы Сократ Џьынџьал игәалаиршәаз ахҭысқәа рацәоуп. Урҭ зегьы аиааира ашьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра аиура азҵаарақәа рыӡбара иазкын. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҳәынҭқарратә ҳәааи, иара убас амшынтә ҳәааи рзы акомиссиа аилазаара шьақәирӷәӷәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Акомиссиа ахантәаҩыс дҟаҵоуп аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Уи аилазаараҿы иҟоуп еиуеиԥшым аминистррақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Ԥхынҷкәынмза 12, Урыстәыла Аконституциа иамшоуп. 1993 шықәса абри амш азы жәлары зегьы рыбжьы ҭарала ирыдыркылеит аҳәынҭқарра азакәан хада. Анаҩс 1994 шықәса рзы Урыстәыла ахада иусԥҟала аҳәынҭқарратә ныҳәаны ирылаҳәан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Путин идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Аконституциа амш. Урыстәыла Аконституциа ҭоурых ду амоуп, аиҭакра ду иахысит. Иарбан аамҭазаалак аҳәынҭқарраҿы иара аҭоурых аҿы ажәлари атәылеи рҭахрақәа рыҽрықәдыршәон ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарра Ахада агәрагара ааирԥшит аиҩызареи аҳаҭыр еиқәҵареи шьаҭас измоу аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьақәа ҩтәылак рыжәлар рыԥсҭазаара аиӷьтәра ишазҳәо азы. Аслан Бжьаниа аурыс жәлар ирзеиӷьеишьеит аҭынчра, аманшәалара, аизҳазыӷьара. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аконституциа амш рыдиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенкои Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володини. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа традициала ишаԥу еиԥш агәреибагареи аҳаҭыр еиқәҵареи ирхылҿиаауеит. Ҳтәылақәа еицырзеиԥшу апроектқәа рынагӡареи имҩаԥысуа аҳәынҭқарра-бжьаратә еицәажәарақәеи агәра ааҳдыргоит ҳажәлар рҭахрақәа рыхьчара иазку аҩганктәи аусеицураҿы иара бзиа шаиуа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, арҵаҩцәа, ашколқәа рнапхгаҩцәа, аколлеџьқәа русзуҩцәа уҳәа еиуеиԥшым аҵаратә усбарҭақәа рҟны аус зуа ҳтәыла ауааԥсыра рзы имҩаԥысуеит азанааҭтә ԥышәеизырҳаратә курсқәа. Уи азы ҳтәыла иаҭааны иҟоуп Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аспециалистцәа. Дара еиқәдыршәеит апрограмма. Уи инақәыршәаны алекциақәа ирыԥхьоит, амастер-классқәа мҩаԥыргоит. Азанааҭтә ԥышәеизырҳаразы акурсқәа мҩаԥысуеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Урыстәыла анаукеи иреиҳаӡоу аҵареи еицырзеиԥшу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ԥхынҷкәын 12 рзы Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школ аҿы аурыс бызшәеи алитературеи рызҭо арҵаҩцәа рзы имҩаԥган аԥышәеизырҳаратә курс. Уи ашҟа инаԥхьан аҳҭнықалақь аҿы аус зуа арҵаҩцәа реиԥш араионқәа рҟынтәгьы. Аус мҩаԥгатә далахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырыргоит, аныҟатәи адҵа, мамзар апроектқәа реиҿкаашьа, ашкол аҩныҵҟа, аԥсҭазаара аҩныҵҟа, ахәыҷқәа иаҳа гәцаракны изнеиртә еиԥш, амаҭәаргьы, рхаҭа абызшәагьы. Убри азы сгәыӷуеит, иаарласны иаҳбоит рхаҭа акурс алҵшәа. Иаарту аурокқәа мҩаԥаҳгалоит, арҵаҩцәа иалахәу зегьы-зегьы ирадаҳҵалоит убри аҩыза адҵа. Иаарту аурок, мамзар асеминар, атренинг дара рхаҭагьы мҩаԥыргаларц, насгьы даргьы иахьа ҳаишьцәажәараҿы, аминистрраҿы ус еибаҳҳәеит, дара рхаҭагьы иаауеит, ашықәс иалагӡаны игәарҭалоит ашкол аҩныҵҟа шеиҿыркаауа дара рурок, аҵаратә процесс, ирыхәома, рхы идырхәома убри аҩыза адырра ҿыц ироуз абри акурс аҩныҵҟа. Уи азы сгәыӷуеит, даргьы аҳәара азыҟасҵоит, сшәыҳәоит, убри акурс аҿы ишәаҳаз иаашәырԥшы. Аԥарагьы хҭнаҳҵоит, аамҭагьы хҭнаҳҵоит, насгьы аԥхьара рысҭоит ҽааны, ҳгәыӷуеит, абас есышықәса иацаҳҵалоит абри аҩыза акурсқәа, еибаҳҳәеит ауниверситет анапхгареи ҳареи, иҿаҳкаалоит. иҿыцу аформатқәа, иаҳҳәап, аконференциа ҳгәы иҭоуп. Уажәы иааиуа амзазы ҳгәы иҭоуп аҩбатәи аӡынтәи ашкол ашықәсарҵаҩ ҳәа мҩаԥаҳгарц, убрагьы инаваргыланы еиҿкаахоит аконференциа, абарҭ арҵаҩцәа ҵыԥх иалахәыз, мамзар сынтәагьы изҭаххо, иқәгылоит, апрезентациақәа ҟарҵоит, рԥышәа ҳзеиҭарҳәоит ирыхәаз, абарҭ азнеишьақәа ҿыцқәа. Убри азы ҳгәыӷуеит, иҵегь ԥхьаҟа иаҳгоит абри аҩыза алекциақәа, акурсқәа, даргьы иргәаԥхеит. Ԥхынҷкәын 10 инаркны ихацыркуп акциа «Ашанаҵла». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа зыҳәо аҳамҭақәа рзаархәарц рылшоит агәыразра азырԥшуа ауааԥсыра. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ас еиԥш акциа еицымҩаԥыргоит акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара «Кьарази» акультура аусуратә платформа «Гәымеи». Ари аус иадгылеит ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ. Иааигәахоит анашана зцу аныҳәа. Ус анакәха, иаамҭоуп ашықәсан згәы хыҭ-хыҭуа, уи иазыԥшу ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа рынагӡара. Ишдыру еиԥш, есышықәса ашықәс ҿыц аламҭалаз ҳтәылаҟны агәыҳалалратә еиҿкаарақәа хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа рзы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым акциақәа. Сынтәа акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашанеи», агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара «Кьарази», акультуратә усуратә платформа «Гәымеи» ирыӡбеит акциа «Ашанаҵла» еицымҩаԥыргарц. Уи хацыркын ԥхынҷкәын мза 10 рзы аусуратә платформа «Гәыма» аҟны. Араҟа игылоуп аԥсаӡ-ҵла апҟақәа рыла иҩычан. Арҭ апҟақәа рҿы иарбоуп асалам шәҟәқәа рномерқәа. 250 цыра, нас, аҳамҭақәа иаҳәеит сынтәа. 50 урҭ гәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара зынаҭо ахәыҷқәа роуп, 200 гәыҳалалратә фонд «Кьараз» ацхыраара зынаҭо ахәыҷқәа раҳәарақәа роуп. Даҽа ҩымш абри акциа ара аплатформа «Гәыма» аҿы аусура иацнаҵоит. Иахьагьы, уаҵәгьы дасу изҭаху зхы алазырхәырц, иара ихаҭа иоума, мамзаргьы, нас, еиуеиԥшым ахеилакқәа аусзуҩцәа ааны рхы аладырхәыр ауеит. Макьаназы даараӡа активла имҩаԥысуеит ари акциа. Ҳгәы иаанагоит, ҩымш инхаз ирҭагӡаны абарҭ апҟақәа аԥсаҵла иамақәоу зегьы рыманы ицап. Акьанџьақәа, амаҭәақәа, ашәҟәқәа уҳәа ахәыҷқәа ргәахәтәқәа еиуеиԥшым, аха иҟоуп аҳәара ҷыдақәагьы. Уамак зҭахым, аха ахәыҷы игәазыҳәара назыгӡо. Лассы-лассы иаҳараӡак иаҳәоит мана ахәмаргақәа, мамзаргьы иԥхоу амаҭәақәа, избанзар ари ӡынроуп, шьоукы иаҳәоит аимаа, нас, ашәҵатәы, аха иҟоуп абри иаҳәаз, ахәыҷы асахьаҭыхра бзианы илбоит, лара илҭахуп Анатоли Качалов асахьаҭыхҩы лареи еибадырырц. Сгәы иаанагоит, уҩыза алшара ҳауп амза 26 рзы лаҳәара наҳагӡап. Насгьы иҟоуп асалам шәҟәы, ахәыҷы бзиа ибоит абаскетбол, даҳәеит ампыл, абаскетбол иазку ампыл, нас иара дазхәыцуеит, макьаназы иҭахуп абри абаскетбол аганахьала зхы алаго, нас, аспорт уаҩи иареи еиқәшәарц, макьана иӡбахә иҳәаӡом, иҳәеит, ҩыџьа срабадырырц сҭахуп, аха рҩыџьа ирҟынтәи аӡәы далысхуеит, иҳәеит, нас амза 26-нӡа ишәасҳәоит ҳәа ҳаиҳәеит, уи игәаҳәарагьы наҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иапониантәи иаауа алегенда инақәыршәаны, ақьаад иалху апҟақәа агәазыҳәарақәа нарыгӡоит. Ус анакәха, иҟоуп агәыӷра анашана иазыԥшу ахәыҷқәа зыҳәо аҳамҭақәа рнапаҿы ирыҭахып ҳәа. Урҭ зҳәо рынагӡара зхахьы изгаз ауаа ирыбзоураны. Ари апҟақәа Иапониантәи алегенда иадҳәалоуп, убыс, нас, Иапониа иқәынхо ауаа ихарҵон, абас унапы ала хәыҷы апҟақәа ҭаԥҟҟаны абри аҩыза наигӡар, аусумҭа уи иара дзызхәыцуа убри нагӡахоит ҳәа, насгьы убри убыс ргәы иаанагон, абас ирацәаны апҟақәа аԥсаҵлаҿы ианаму, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷ иоума, аду иоума, иахьыҟоума, уи гәабзиара бзиахоит ҳәа, зегь маншәалахоит ҳәа, убри аҵакы иадҳәалан иҟаҳҵеит абри аҩыза агәыҳалалратә акциа. Иара убас иазгәаҭатәуп ари акциа анаҩсангьы ишымҩаԥысуа есышықәсатәи акциақәагьы. Афонд асоциалтә даҟьақәа рҿы макьана еиуеиԥшым авидео форматла иаарышьҭуеит ахәыҷқәа ирҭаху аҳамҭақәа рыӡбахә. 50 ҳамҭа мацарак ракәӡам изаҳәаз, иҵегьы 100-ҩык инареиҳаны раҳәарақәа ахәыҷқәа ртәы назыгӡарц зҭаху ирыԥшаар рылшоит ҳара ҳсоциалтә даҟьақәа, афонд Ашана асоциалтә даҟьақәа рҿы. Акциа хацыркуижьҭеи асалам шәҟәқәа зго ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Хаҭала инеиуа ауаа рыдагьы иҟоуп еиуеиԥшым аиҿкаарақәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаргьы ҳаӡбеит анашана иазыԥшу ахәыҷқәа ргәазыҳәарак иадамзаргьы анагӡара. Сара схаҭа Кьараз аволонтиор соуп. Иансылшо, есымша срыдгалоит, срыцхраауеит информациала, нас ацхыраарагьы ҟасҵоит сымчқәа зларыхәо ала. Ари акциа ыҟоуп ҳәа ансаҳа, ажәабжьқәа аредакциаҿы аӡӷабцәа ирасҳәеит, ишәҭахызар, абас алшара ыҟоуп ахәыҷқәа ҳрыцхрааратәы ҳәа. Даргьы ажәакала ирҳәеит, иаабгар ҳгәы иахәеит, избан акәзар ахәыҷқәа рыцхраара, ашықәс ҿыц аламҭалаз аҳамҭа аҟаҵара уи, ну, ахәыҷқәа рзы ныҳәак ирзаҩызоуп. Сара сгьы сҩызцәа рзыҳәан, аԥсуа телехәаԥшра аҟынтәи сколлегацәа рзыҳәан уи иаҳагьы амч амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәазы снапаҿы иску Радима, Рамина, Мариана, Хьыбла ҳәа захьӡу аҭыԥҳацәа рзыҳәан абас еиԥш асалам шәҟәқәа роуп. Иану ҳаздырӡом, ирҭаху ҳаздырӡом, ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, ажәакала. Нас аҳамҭа ашықәс ҿыц аламҭалазы даараӡа ҳацклаԥшароуп. Иҳалшоит уи, уамак алшара рацәаны иаҭахӡам. Хәыҷыкоуп ирҭаху ахәыҷқәа ргәалаҟазаара ашьҭыхразы. Аԥсҭазаараҿы ашана ыҟоуп ҳәа абас агәра ргаратәы, ргәалаҟазаара шьҭаҳхратәы. Акциа хыркәшахоит ԥхынҷкәын мза 26 рзы. Усҟан аҳамҭақәа ирыҳәаз ахәыҷқәа зегьы ргәазыҳәарақәа нагӡахоит. Дара рзы еиҿкаахоит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Хаҭа-хаҭала аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи аҳамҭақәа ахәыҷқәа рнапы иадыркуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынҷкәын 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьыбжьышьҭахь еиҳа аҽарӷәӷәоит, идыдуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.